بإذنه وسراجا منيرا فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا خلفا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. وجمزangu wa Kiislam tosa na amani do rimrea woni o mahalanika ondo mlio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hamadi namnikao dumzijuwao yokana uskwalewa uno bimashiati Allahi ta'ala dora kazizana rijeri andise auri tienziani ye barnamaj ikao rikari andisa harima umaha wa 2018. Alhamdulillah ye barnamaj hiyo itoa natija zinji zidarasika dora razifanya zahusu ya malezi ya howana ni namna ladhimishiwa rilele o ulezi. Alhamdulillah zidarasa hizo zitoa faida zinji yode maana ikao baadhi ya hema parents wataha ridiri kontinue zidarasa zahusu o ulezi wa hatu ikao ndori uzayao ala wajhi alkhusus khasatan dasi walezi kao ngari jonrao harmazinsi za Europa. Namna aladhimishiwa ritsanganye magora ni namna aladhimishiwa rifanye jitihadi ribirilie ulezi hata ulezi utsangamie zibariri na rengaye kurajino na initiative ya ukana ngebidio haina dimanche rikiwangu wa uhadithi mbabi harimwa ulezi ikawa ndoruza yao nyumeni bano ngabo wazaze watimizi wazaze wanane wende wazaze shenda Mwenyezi Mungu na hifadhi o wazaze wenyoza wana wao wazazi wao haina mzazi mzima nguna mbiokana bofu mwana harohoda honi mwana harohoda honi ende nguyenshi wa yeche sifanyaze taratibia ukane mwana ya rejoda honi katsuja bofu ye mwana basi hadungu magada mwana hadungu mzungu ye mwana haroha mwana hadeborde mwana hadungu mabea mai mwana donc ngarundao mashtaka menji ikao ngajao hosoni mwala wazazaha tukao ndo warizaya na wala wana shahatu ikao ndo walona ulezi hunu Faransa yode maana ikao rirenge ye initiative yino bimashiati Allahi ta'ala rije risane babi rito mtsango wa hatu namna yaladhimishiwa ribirilie ulezi ikao ndo riuzayao khasatan dasi wandikao ngari jonrao harma zinsinjeu ay bimaana harima zinsi zaki Europe. Watukufu wa Islam ye maudhu ikao lihusuo ulezi inu maudhu muhimu ikao ngihutajiao rowazaze rowababa haukana ulezi wowo ubiriliwa harima wanruwararo wanruwabirilia ulezi wanruwararo wode mzaze mwinyi uzaya owana wode mbaba mwinyi uzayo wana wao wonde fundi ikao nde wasomeso hoshioni eka wana ngwahundu bahati wende shioni. Donc harima zikategorizo zonraro ngeladhimishiwao haina mru ya renge ya dhamana ya hahe ilio ulezi ujojua uenshi harima kheri na amani. Yode maneka watukufu Islam ngardo sana bimashiati Allahi ta'ala harima ya barnamajino risane ribirilie heki ya sika ondor jokshinda zila nasaih zila conseil na zila methode za urumia ni namna ladhimishiwa mwanadamu ya pange ila malezi ya ulela o wanawahai o wanazani ngwarambiao harmaye shiwe kaondo rishisomao shinushiyo shafanyiwa ni mnasho ni mhuyu mungoni mwanazani wa huyu wa Kiislamu hafanyeshi yoshino ne shekhi uo aurambe ye mwalimu uo wo mwalimu hu ikao yo ujulihaniha ne ledzina lambao al-Sheikh al-Nablasi yani wo shekhi huyu mongoni mwema zekh ikao wo ujimilia harima ya malezi ya husu owana haizo hafanya shino hausaidi ya mujtama wa Kiislam khasatan dawlezi nane madhamana nanu wababa inamna ladhimishiwa wabire o wakati wajoka hanza walele ulaulezi waha haizo ye mwalimu woyi aurambe ye shekhi woyi ikaondo yafanya eshiyo shinu ikaondo rijoka huja rishionese haonesa yaukana ye malezi ya hemana ye malezi Allah hay barakallahu haonesa ukana ye malezi ya hemana ngandisao harima yendola baina ya hemru mene mrumshi
subhanallah aye malezi ikao nde mwana woi mzaze mwinyuza ye mwana woi au ye mbaba mwinyuza ye mwana woi kabla rahe mwana woi ye jazalwa ngebidio ye mbaba yatsunguwe ye mrumshekao dondo yatsanganye ye nasla hede nae aye mrumshekao ngondo yafanye famiye nae vahe ye mrumshe vahe yatsunguwe ye mrumme ikao dondo yatsanganye damu ye nae hauka ekaleo ye mrumshe wa Kiislam o wakati yakautsunguwa ye mbaba ujoka huja ya mzalilio wanawahe hende hatsunguwa mrumlevi yabona kemakini yaukana o wanawajuzalo yabo wao wanazilevi hende hatsunguwa mwizi yabo o wanawajuzalo yabo ngotujodunge malezia ya howizi etc. ne malezi mai ikao youjua ushumpilia o wana harima edomini aizo mwalimu wa ingurambio yaukana ye malezi ikao nde mwana yabidia nikiwayo yaonga depandeo baina ya hembaba na mzazi namna je ngebidio ye mbaba yazungulie ye mrumshikao ngumono ya ukanange na izla akhlaq na zila yani malezi ikao nguhutajio ye wanaha he wajiwa kenao de namna hiyo ngeladhimishwao ye mrumishe wa Kiislam yazungulie ye mrumekao ngumono ya ukane mrume woye kahani lola yani ritsanganya damu aibimana rihundu lezi o wanawanu ngwaju profite ye malezi ya hembaba wakena malezi mema wakena uhayatu wema yo depue ya mando ikao ye shekhi woi ikao ndi yafanya yeshio ikao ndo ritoka huja shisherehi ritoka huja risheleze yaonesa haonesa ukana aziwaju maslahatun ijtimaiya yendola ya Kiislamu iyonde itsongezao o mujtama ukamwema au mujtama ukamwi haukana eko wana waho mujtama warende hawalevi o wana waho mujtama warende hawezi o wana waho mujtama warende ha masusu warende ha madelenka yabunga rihondokana o mujtama ngondo wa enshi harima khutwa nziro na harima domeni nziro yode manekao ye mwalimu wa ingurambio kana aziwaju yendola ya Kiislamu iyo nde masdaru ya mwando au rambe yonde linyi ya mwando ikao youtsongeza walawa na waho umma ikao ndo wazalao harima ya societe wajuha na malezi mema au wajuha na malezi mai ye mwalimu woi hahwende na heleza harima ye nukta ino ya ukana ye malezi ya hemana awe malezi ya hemana ya onga rohao ngatujwalo aingatujwao harima yani kategori ya he malezi ya mzaze ne malezi ya he mbaba ikao de mwinyi uzaya mwana we ngwarambio kana mina al-ma'lumi anna liziwaji fil islami fawaidun amma ye mwalimu wa ingurambio ukana hakika o wanazioni mataallam ikao wa specialize harimainu rambao matieri ambao atarbiya al-islamia harimaye malezi ya Kiislamu warambio ukana mina al-ma'lumi isairende hakonu isaijulihaniha yaukana anna liziwaji fil islami hakika ndola harimao uislamu fawaidatun amma ndiyo na faida zinji ikao ze faida hizo ngazi generalize ondongozi njikao ngarijoka huja rezidetaye hanzima wa masalihun ijtimaiya harmandola ngabaro hao faida ikao ze faida hizo ngazi faiyo ya societe namnaje haukana leo yino ye mrumshe ekahalolwani mrumme ngwazayo wana o wanawaza walade maraisi wa maudu walade mafundi wa maudu wala ndo walezi wa maudu walade directori wa maudu walado yani o wanawao walado wajuka huja warengeze dhamana hizo maudu warumie ye daula walele wafanye etc. haizo ngurambio yaukana sanataarradu bitawfiki llahi ngarijo sana he tawfiki ya Mwenyezi Mungu rionese zila faidika au ngazijihunrao hosoni mwe kuplu ikao yitsungula na hasbabu ya dini baada yabo wajawato wa marunda mema wazaya wana wa dini wawanika malezi mema ya dini ngurone suya ukana miongoni mweze fawaid ikao ngazijihunrao harimando la ikao ibazeha harima masdar ya dini na akhlaki njema ikao miongoni mweze nao za faida zito wao zoto wa wana wema wa dini wenza malezi mema ngurone sokana almuhafadhatu ala an-naw'i al-insani yani efasiriale ya kanale wa yino yani yendola ya Kiislamu ikao yonde masdar ya mandikao do mahala ya malezi ya ho wana yandisao
ngwarambi okana iyode ndongo ya mwanduikao ngendo ya hifadhi ila bia ya kibinadamu namnaje ngurone sokana fabiziwaji yastamiru baqa'u an-nasl al-insani hasibabu ya ndola yode namni kao yode itongezao ye fami huwa lewo yino emrumewoi halola mrumshe wazaya wana wajawajuhuyu wajana zizembwe aidimana ye fami yo huwa hasibabu ya ho wana no wajuhuyu nezilembwe etc. halafu ngwarone sawa ya ukana haizo ngeladhimishi wao haina mwanadamu ya juwe ya ukana emalezi ikao ndio yanzao au ya tamanio ya jianike o wanahahe ngebidio yemrumme yatsungue mrumshe mwema yemrumshe bahe yatsungue mrumme mwema. Lesuala ngilo bana namna je yemrumshe wa Kiislam yajoka utsungua mrumme kao emrumme woi ngutamani ya jia kedum baba waho wana ngebidio yemrumshe wa Kiislam ekaha sahafanya mbendo mlo suul ikhtiyari ekemrumshe wa Kiislam hatsungua nai yemrumme ikao ndo ya tamanio ya jia kedum baba ho wana yabona juu ya ukana ngujo sharma souffrance mongoni mweze souffrance ya jokanizo ngujoza ya wana madelinka ngujoza ya wana madur ngujoza ya wana ikao wana wao ngwajoka harma tabia mbi na akhlaqi mbi yode mane kao ye mwalimu woi ikao ndo yafanya shio shino ikao ndo rotoka huja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala heta ufikia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala rijari eleza zila fawaid ikao ndo zijihundao harma ya shio shino mwalimu woi ngurambi ya ukana ezitsongezao ye owana waheya madelenka owana waheya wedzi ndekaye mrumshe hatsungua nai ekemrumshe hatsungua nai yawezi kudunga bonai lesuala ngilo bana kaifa yakhtaru almar'atu zawja au takhtaru almar'ata zawjuha namna je yemrumshe yajoka utsungua yemrumme wahahe ikao uondo ya tamanio ya jia kedombaba waho wanaha ena mnaje tena yemrumme yaladhimishiwa yatsungue yemrumshe ikao ngwanzo ya jia kedumzaze waho wanaha watukufu Islam harme mahadisiano ngamina experience holiho kuplu zinji kao si hadisi nizo nyumeni banga njomwambiani ukana ngabo mwanamshe ikawa mwanamshe wa nipara haneleza rongo hanambia kana bofu zeleze mkinishi hazi saidie wanru hosoni maulezi mwanamshe wa haloloni mrumme uo wajula na Facebook kajatsaha ya tunde hindinisha hato kubali mrumme wala hamlola boya kanza mrumme amlole basi zetaabu mrumshe uo awe mwanamshe uo yazienshio leo hatamania ukana maskini ngabala msokati baki celibatera haukana mwanamshe uo haina wakati ya mira ngutsongo tsomoa mrumme ngutsongo mterturi hata haina wakati ya mira ze hamilinga stongo roha iyo taabu hazaya wana o wana yazaya yani katina tamba education yemrumme yani ka o wana ngo enshar souffrance o wana ngo enshar matabu yeye ngo enshar souffrance taabu na mashaka zabari dokana wakati yakautungwe mrumme kaja tsungua ola mrumme kao do usilamu wa mwambia yatsungue sha hatungua mrumme yani par plaisir hatungua mrumme namna yinu avec apparence shaka jatungua ye mrumme wamweja na confiance wamweja na conscience wamweja na tabhithi yatungua ye mbaba waho wana ikao ndo ujoka mlezi ulelo wana wao yode mana leo ikao wanawashe wenji au wanruashe wenji ngwanshio harma souffrance ngwanshio harma douleur intérieure na douleur extérieure kwatina mbaraha wayonao kwatina mba ladha ya dunia wayonao kwatina hata mba furaha ya kidunia wayonao zabari harimwe maisha ngwanshio harma souffrance harma taabu harma mashak bal ngabo wanruashikao o wanro mengwa rohao ngwafanyao maha na mezi kwa tujongo onda hubi wedo para mrumme kwa tumjua mahali kaondo ya njia kwa tujua tambaba hanu kaonde mrumme yaliyo yao maisha yao souffrance yo douleur intérieure ikao o wanashe wao ngwaenshio harima ze douleur hizo ngwaenshio harima ze taabu hizo ngwaenshio harima mashaka yao
yodi mane kao uislamu ukaanza uje utaratimisha mwanamshe umwambie ukana fahamu bwa mrumshe utende hujangamiza, fahamu bwa mwanamshe utende hujitarma ajal, fahamu bwa mwanamshe utende hujitarma mashaka na taabu, zungulia utahe mrumme yastahiki yake dumbaba wa huwa naha. Haizo uislamu ngorambia ukana wewe mwanamshe au wewe mzazi kaongota hujeuzae wana wao wajua kama hafidhul Qur'an, wana masoma Qur'ani, wana wajuka mafundi wa dini, wana wajuka na yani malezi mema, wajuka na picha jema la dini yabo ekayo nderevu ya hao ngwanzo wana wajake wana wa dini wake wana wasoma Qur'ani, wana kaongwa jua ngwarao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajuka na malezi mema, wajuka na harima yani akhlaqi njema, yabonge bidio bomzaze wende mbio uzungulie ye mrumekao ndo yastahiki ya jia za wana wao. Yani yende sheme ngebidio uzungulie bwa mzazi utaheye mbaba yastahiki ya huzalie owana ikao ndo wajuka mahafidhul Qur'an, owana ikao wajuka wana wadini, wajuka maulama, wajuka wana mafundi wa usomesa yedini wa ujimilar mwedini, abonge bidio uzungulie ye mbaba ikao ndo joshinda ya jeno muhima uo yembaba huo imbaba ikaungu joshinda ya huzalie owana masoma Qur'an, owana mafundi, owana wajuka na malezi mema, wajuka na picha jimaladini, imrume uonge bidio yake na sifa mbili. Ekeze sifa mbili hizo humparisanizo renga ba uende mwana ujohuzalia owana maimam, owana masoma Qur'an, owana wenza tabia njema, owana ikaungu wajulele sharme dini, zungulia yembaba waho wana huo. Mbaba huo ngebidio wangalie sifa mbili harmu mbaba huo. Eke mbaba huo ngenaze sifa mbili hizo, wade mbaba ujohuzalia zihafanizaha. Wade mbaba au wade mrumme ujohuzalia zihafanizaha. Wade mrumme ujohuzalia owana wajuka na tabia njema, owana wajuka masoma Qur'an, owana wajuka maulama, owana wajuka mafundi, owana wajuka na tabia njema na akhlaqi njema. Yesifa ya mwando dai watukufu, yesifa ya mwando wa jema zangu wa Kiislamu ngebidio ya mbaba huo yake mbaba ulona dini, ngebidio ya mbaba yake mbaba ulona dini, ngebidio mrumme huo yake mrumme wa dini imbaba au ye mrumme ujoka huzalie maimamu, no wana masoma Qur'ani, no wana wenza tabia njema, no wana wenza akhlaqi njema, ngebidio mrumme huo yake mrumme wa dini, mtumede uhambio ngebidio mrumme huo yake mrumme wa dini. Namna jenjo kaujua ya ukana emrume woi ngena iladi nikao ndo mtume alayhi salatu wassalam yanambia ni yangali. Lewa yino utende huono mruya vankandu ya publie foto Facebooku hamba wala fundi wa dini, hamba wala mru wa dini ba alhamdulillahi mummono darasani. Kijaka kamro ishila darasa bo mru wa dini ngabo wandu wenji madelenkai kao wo jahar mase darasa wajawado somase komanteri ngabo wandu ika woti wandu wa darasa wo jahar mase komanteri wajawado soma basi mratu jo trompe abakana mwanambe wo mido mwanar mase darasa mashallah mido mwanar mase darasa au mru wa khairi na balaula uladu mru wa jahannama shila shetani idhan mratu dunge apparence ukana wo fundi wakadha mru na renseigne mru ya jue haukana yode via hao soit ngondo imete en danger soit ngondo isove haukana ekahurenge mrumme ikawa ye mrumme huo yani hutrompe harme apparence ya hudungu apparence shaku jadunga yani zilika ndo mtume hamba jua ya ukana ngojo insharma souffrance ndaro ngojo insharma ye souffrance ya ukana ngujo hutiba kufuru, ngujo hurenda nai, ngujo hufanyila mashaka menji, ngujo hutertuire, ngujo hurenda yani mashaka menji ezabili owana ujo uzada wana owana wao ekati de rehma ya Mungu owana wao ngotujo ya madelenka waheye wezi waheye wana wapeu wana marenda nai wana wenza tobiambi haizo ngebidio utidunge apparence utione mru hava avankando akaza kofia kwamba wala wali wa Mungu utione mru hambakana hatoa darasa Facebook kwamba kana wala wali wa Mungu renseigne mtu ka urenseigner je bofundi bofu banu yani mrungu tsamba ngurenseigner mrungu tsongoda dubu harima taabu na mashaka namna jinjoka urenseigner ekale waja mrumme waja hambakana nguhanzo tunda ujue jirani wahahe
nguyenshi Paris, nguyenshi Marseille, nguyenshi Lyon, nguyenshi haina mahala yenshi yo, tuunda hata ujue jirani wa hae. Tuunda hata ujue mrika mwe karibu mwae, uzisese tabia za, yeu yenshije wa mwijane jirani, yeu yenshije humjini hao, yeu mjini hao hana sifa hiri, yeho mahali kaundu ya birao hana sifa hiri. Yani a partir de la, hosoni mwe jirani, hosoni mwandu wa mjini, hosoni mwandu ya wanshinao, hosoni mwanzani wahe, utundo wanzani wahe ya dunga yonae. Yeu wanzani wahe wanruende, eko wanzani wahe wa Levi, abo yetu kamru Levi. Ekao wanzani wahe wanru wa Bali, yetu kamru wa Bali. Eko wanzani wahe ya dunganao yenao wanru wa drogu, mtujoka mru wa drogu. Eko wanzani wahe ya dungadenao wanru masalihina, wanru wa dini, wanru wa wema, basi automatiki yesu joka mru wa dini, yake mru wa khair. Idhan, kabli ya raha, wejabo kanabofu o wanango ona tabiambi, o wanango ona malezimai, o wana wadungu magurupumbi, o wana wadungu kadha wa kadha. Ngebidio ujuzi sele suala ranzi wewe bomzaze. Hal mimi wakati nakautunguwa ye mbaba waho wana hangu, titunguwa ye mbaba wa malezi, titunguwa ye mbaba mwenza tabia njema, titunguwa ye mbaba ewa dini, au tidungu ubogos. Tidungu ubogos, tidungu ya ukana weye ujisa, weye usape, weye kadha, ika udungu hizo, abojo kana ya we mwana ngujoro hasapoloji. Eka urenge mru wa sapoloji, abo wana wajuza labo ya masapoloji. Eka urenge jije lihulola, abo wana wajuza labo ya majije. Eka urenge mru wa dini, mwenza tabia njema haulola, yabo wana wajuza la yabo wa masoma Qur'ani wa wana wadini. Yuede mane kao, mtume alayhi salatu wasalam, ngurambiyo ya ukana. Ngurambiyo ukana mtume alayhi salatu wasalam kana, hewe nyinyi o wana wahanyu kaundo mwaza yao na mtunde o mahali kaundo mhansio zedamu zahanyu. Mtume ngurambiyo kana, ihdharu na mtahadhari mjue o mahali kaundo mhansio zedamu zahanyu. Zabari innal irqa dasasu, haukana yedamu yeuzungulia, yedamu yeuzungulia rmeziungo, hamadi namni kao zetwabia, yani zetwabia zahe mwana yeuzirenga, hamadi namni kao yedamu ngezunguliao harimweziungo. Haizo, yode marekao mtume alayhi salatu wasallam kana wanasabuhu, angaliena saba, yefami kwa mahalika ondo wa hensi yedamu ya hao. Na njumambiani hadisi kao yungio trist, mwanamshe ya lolwa, mwanamshe ya lolwa, basi yemrummeye humbiha hata mwanamshe hamiri, mwanamshe subhanallahi hamiri, mwanamshe hamiri, yemrummaka humbiha hata damu ikausiha, damu ngesi hao, yani yombuliyo, yokufuru, ikawa ngazijirio. Haizo, mtume sallallahu alayhi wasallam ngurambi ukana innal irqa dassasun, innal irqa dassasun. Haizo, namjue o mahalika ondo mhansio zedamu zahanyu. Idhan, yemnashoni we ngurambi ukana, malezi, ikao demzaze, au yembaba, ikao hayapanga, yajia nike mwanahahe, au wanahahe wajiwa henyo, ngeladhimishiwao yembaba woi, au yemzaze woi, yazungulie, yatahe, yemru, yaladhimishiwa, yajia kene masulia yao. Iyo ndepo ya mwando ikao o wanazioni ngwarambi yao, hosoni mwe masala hamandayano, ikao ndo ria hadisio watukufu. Denamna iyo, mtume sallallahu alayhi wasallam ngurambiyo ya ukana, baada ujohangalia yedini itikendi yo basi, shange bidio ikewe imru wa dini, ikao ngena malezi mema na tabia njema. Ngebidio ye mru wa dini, ikao ndo ujoka urenga ya hulole, ngebidio ke we mru wa dini, ikao ye malezi ya hahe ngadunga na one dini. La ilaha illallah. Ngebidio ke we mru wa dini, sha ye malezi ya dini ya hahe, ngedunga na one malezi ya hahe. Ketsubidia ke na dini ya hanywani, ngebidio kana ye dini, idunga ne malezi. Haukana ekaye dini ya hahe, ketsudung malezi yahe katsudungana ne dini, wati de mrumme ujoka huzalia owana, ikao ngo hutajio wajiwake mafundi wa dini, ngo hutajio wajiwake wana wasoma Qur'an, ngo hutajio wana wajoja wake madhamana wa daula, wajiwake madhamana wa urenga, dhamana zansi wajoka madhamana harima ya maudu ya hao. Haizo yabo yonge depandeo na ubo mrumshi. Depandeo na ubo mrumshi, hata na ubo mrumme, hata ni mrumme bange depandeo, hosoni mwemrumshe ya joka hanza, ya jia mbalie, ya jia ke dumzaze, waho owana hahe ya joka walira. Watukufu Islam, harmayensi ya Ordon,
harma yensi ya Ordon ikao yo julihani harma shimanga yamba Jordani. Harma yensi watukufu ngabo mzaze ya zaya mwana emana uha kana mahamfukare hahifadhi ya Qur'an. Mwana mzazi harma yensi ya Jordani Ordon hazaya mwana emana uha harma ya 7 ans emana hifadhi Qur'an. 7 ans emana hahifadhi ya Qur'an. Haihifadhi kamili, haihifadhi mjana tajwid, haihifadhi harima kategoria nyongoha. Yonde 7 ans ya hahe emana haihifadhi Qur'an. Mzazi wa hauzisiwa namna je mwana woi harima ya mahamisha shinu ya hifadhi ya Qur'an. Namna je harima mahamisha shi mwana ya hifadhi ya Qur'an. Mwana wa 6 ans wenda 7 ans ya hifadhi Qur'ani tout entier. De le début jusqu'à la fin. Comment ça se fait qu'un enfant de 7 ans, il a mémorisé le Coran depuis le début jusqu'à la fin? La maman, elle a répondu, il a dit que mon fils, il a mémorisé le Coran à l'âge de 7 ans parce que à chaque fois qu'on est ensemble, mon mari, il a fait l'effort pour apprendre à nos enfants le Coran. À l'âge de 7 ans, et mwana hifadhi Qur'an, na mjoya ukana iyo ikasibabu ya mbaba hauka mbabaha hekangoda honi ikambabaha ngoda honi hakaufanya program yesomesowa ne Qur'ani wesoma hamweja yembabaha kahumbali honda humsirini yembabaha kau yani hasbabu yemrumme wa hahi ikaonde mrumme wa hahi mrumme wa dini mrumme mwenza tabia njema mrumme mwenza akhlaki njema itsongeza ye mwana wala hasbabu yukana hazalwani mbaba wa dini hazalwani mbaba mwenza iman hazalwani mbaba ikao yohanza yedini ne Qur'an itsongeza yukana ila barnamaj baina ya hembaba ne mwana ikao ndo yakaufanya na zile activities za kaujiri hodahoni zisaidi ya mzaze bahe ye mwana à l'âge de 7 ans ye mwana ha memorize ye Qur'an. Diko abanga ndokana yao timastajabu haukana ye mzaze hakahanzo wanahahe waje wake mahafidhul Qur'an ye mzaze hakahanza o wanahahe waje wake wana wa usoma ye Qur'an wana mahufadhul Qur'an wanika ngwajuji milia harumwe malezi ya hedini. Donc ye mzaze tanki yude revu ya kanio ye mzaze revu ya kanio do kanao wanahahe waje wake mahafidhul Qur'an hende ndio hatahambaba ikao ye mbaba huo ye mbaba ikao haleleshi harumwe Qur'an hata hambaba ikao mbaba woi emalezia hahe de malezia he Qur'an emalezia hahe yehanza yedini ne Qur'ani itongeza mzaze hashindi hatimizi ila revika ndo ya kanio hazayawana ikao wana wao waka mahafidhu al-Qur'an. Haizu watukufu ye mwalimu wengu rambio ya ukana ezaladhimishiwa hamando hosoni mzaze ikao ngwanzo ya jaza ye wana waju usome Qur'ani waju kana malezi mema na tabia njema ngebidio ya rende ya zungulie ye mrumme ya stahiki ya kinazi dhamana Yesu. Owenji harumu wanasho hatu ngwa trompe hao owenji harumu wanasho hatu surtunda wanu walu harumu zinti ya Faransa ngo pariso mrumishe harimamaha halolwa kadonini kadonsano. La ilaha illallah. Mwanamshe wengi wanasho hatu walo Faransa harmamaha ngulolwa dola 5 au dola 6 mwaha mzima harma dola 4 dola 5 dola 6 zabari haukana wakati ya tsungu wao ngutsongo na mru Facebook habai via wajula na Facebook wende waenshi wana mezimili ça pas bien passé ça détruise d'où mahamezimili mezmiraru ba wa mana hardi hajajwa wabili Facebook wardi wa mazimili mezmiraru wa mana hakena mnaila ina usiku ngutsololo iransiwa dina mnaiyo ngena wana wala ngena wana wane haina mwanabala ngena mbaba haina mwana ngena mbaba hula na mbaba hula hazingamanyano wana wala o wana waroha wadungu madrog o wana waroha wadungu wazungu o wana waroha wadungu wanruma jije o wana waroha kwa tujua tambaba hanu walio hasibabu ya ukana yesibabu do kana ngware ngao wanraume ikao wanraume wao ti wanraume ikao ngo na tamba asili ya dini o wanraume wala waja wa waranti za o wanabala wawamiti waranti zo wana wajuha watrase emrumishaji hundu na ulezi ula wayeche katujua ngufanyoche emrumishaji hundu na ulezi wayeche
Inangalia mwanamshe yajihunda na wale yani waja mrume aje mlola ya mhanti za wana waili wana warar waja wasaya mlola mhanti za wana waili wana warar waja wasaja mlola mhanti za wana waili owanromeo wendeza hajihunduya ukana mzazinge wae chehoda honi katujwa ngufanyoje deno ulezi ule wana watanu wana warandaru hazingamanyi hano ulezi engufanyo katujwa ngufanyoje wasaya wadungu majije wasa wadungu wazungu wasa wende walala harmazefa ye wasa yani ulezi haranganya na balaika hakata mrume wa dini mrume mramungu mrume mwenza tabia njema hajomumbisa walelo ulezi hajomumbisa walele wa ulezi hajomumbisa warengeze wa ulezi walele wa ulezi badala ya ukana yazungulie wala mrume yastahiki yajia kensideno ulezi huo hajipresipite hadungu owahe Facebook hende hangamiza ye maisha hende hangamiza ye maisha ya hahe haukana yabo harende hatsungua naye haizo yonde etapu ya mwado ya etapu ya bili watukufu ngebidio kale wayino ye mrumshe hazungulia ye mrumme ikaondo yaonao ya ukana wende ulo maslaha ya jianzalio wana wangu ya jianzalie zihafani zangu za maudu ngebidio ya sane ya kebaina ya hine mrumme wasaidilani ngebidio wake musharaka baina zawjaini ikaye mrumme au yemrumshe hasaha hundu yemrume kao nguono baada ya tunda zitabia za ya tunda ni dini ya hahe ya tunda nazila la bembe ola hahe na ula uhayati wa hahe yaona ya ukana uhayati wahe nguo munasib nimesha hahe ngebidio ya sani yafanye barnamaji ya elewane dine mrume ya ukana ngebidio madama risari tsungulana rilolana ngebidio risaidilane rirende rilele oulesi ngebidio ya mrumme ya saidilane baina he na ene mrumishe warende walele oulesi ngebidio waparihanihe taawunu zawjaini waparihanihe msaada baina he mrummene mrumishe fi bina'il usrati wa tarbiyati al-auladi ili washinde wawahe washinde wawahe malezi ikaondo wahutajiao wanaha wajiwakani nabonga ni profiti harme darasa ino nirongoze owandu waume ikawa hundu bahati walolo wandu washe wa dini wandu washe wa makinifu wandu washe kaoti wandu washe wa wokodo pwawe lawa wandu washe wenza jendo na mikumbi shawa wandu washe watuluvu wasulihivu wasane wandu waume wao wasaidilani daono wandu washe wao walelo ulezi haukaneka wafanya ulezi wema yawe faida keti ya hao waoche faida hiyo ngio ya hao nano mjiwa hao na nchi ya hao nano umma wa Kiislamu kamili yode mane kao ye mwalimu ikao ndo yafanya shino ngurambi hokana owana wakina malezi mema endongo ya mwado ngebidio mrumisha tsungwe mrumme mwema mwenza tabia njema na dini njema ngebidio mrumme bahe yende mbio ya hawili yazungulie mrumisha mwenza tabia njema akhlaqi njema etc. basi ikawa sawa tsungulana holiho deze principe mbilizo nande dini nez akhlaqi ngebidio baparihanihe taawunu azawjaini ngebidio baparihanihe msaada baina mrummele wayinu ekahula wahazini hujoda honi utsende hukalanti za video na politiki ngoro hobo tasibo mrumme ngwendo hazini kwende ufanya hazi huja uparise mrumme upisha mnasha hula mwema huantiza haurongozano rengemba wakati ujoko dahoni uparo wana uje utundo wane namna walio uhadisi mbabi daono wana wangalie ze mustawa zao zalikoli wangalie namne kaundu wa evolieo wangalie namne kaundu wa travailler holikoli umpartage mbabi ngoni lodis shauti lawe hazini ujahu kalantiza ye journalia Abdalagwa silina mnayo au la wahazini ujau kalanti za mpira silina mnayo au la wahazini ujau kalanti za Facebook silina mnayo ngebidio bombaba o wakati kaondo ujorenda ujula wahazini hunrumbahi ruhuli huvumwa rengamba wakati wangalie upartage mbabi daono wana mhadisi wangalie haukano wana wao ufundishia namna ya urongoa o wakati kaondo waishia mbaba hao ngurongo inamna waishia mbaba hao yerongoa yodi namna bawa urenga inamna ya urongoa
namna wajona mbaba hao yekaureagise yode namna bao wajodo reagise namna wajona mbaba hao ya trete o mzaza hao yode namna bao wajo trete o wanrasha hao wa maudu namna wajona mbaba hao ya jibali yao hosoni mo mujtama hosoni mo societe yode namna kao o wana wao bao ngoju jibalia munti ngamfikirio ukana o wana walojumo ulahuwa wanru harmase bis tiparo pashi ya bisi tishia mwana mkomori hunu Faransa Marseille mwana uwa pasharme bisi halafu wakamrusa wana mbaba haya harme bisi mbaba uwa mwambie mwana yukana tsengela mbabi aboni kensi mwana mbakana hii laisse-moi tranquille tu me déranges va t'asseoir là-bas yani imagine mbaba ula mrusa wana mbaba haya au mrusa wana mria joshinda zembaba hahe shahar mabisi mwana waka usubuti ajibu mrusa wana mbaba hahe mwambie ukana va t'asseoir là-bas laisse-moi tranquille merde yani de certains mots difficiles un enfant subhanallah un enfant qui n'est pas même pas 15 ans il essaye de réagir à ce manière impolie vers quoi vers un homme qui peut être son père qui peut être son grand-père mais il n'a pas de respect. La raison pour laquelle que les enfants se comportent mal dehors, c'est que les enfants, ils voient comment leur père traite leur maman. Ils voient comment leur maman traite leur papa. Ils voient comment ça se passe à la maison. Donc, la maison, c'est le terrain principal. La maison, mes chers frères et sœurs, c'est le terrain principal. Dès que l'enfant, il a bien reçu une bonne éducation à la maison, ne t'inquiète pas que cet enfant, au moment où il va sortir dehors, il aura une bonne éducation. Selon sa manière de parler, selon sa manière de réagir, selon sa manière de vivre et de se comporter envers les autres. Donc, il faut que les deux parents soient ensemble pour s'entraider, pour qu'ils puissent donner une bonne éducation à leurs enfants. Donc, moi je dis que le point principal ou le rond-point principal, il faut que la femme et l'homme et son épouse doivent travailler ensemble, de s'entraider ensemble pour essayer de donner une bonne éducation à ses enfants ou à leurs enfants. Donc ça c'est le point fort. Le père, au lieu de prendre 2 heures de temps à écouter la politique, à écouter ce qui s'est passé au village, de écouter des choses qui n'ont pas d'importance, qui n'ont pas d'intérêt, qui n'a rien à trouver, ou de regarder un match de foot de 90 minutes, alors que ce 90 minutes, il peut passer de bels moments avec ses enfants. Partager de paroles, leur enseigner comment ils doivent réagir, sortir un peu avec leurs enfants, de faire beaucoup des activités à la maison, de s'asseoir, lire le Coran, et beaucoup des activités que le père et la mère, s'ils attendent ensemble, ils peuvent construire quelque chose de magnifique à leurs enfants. Donc, on appelle que ce travail, c'est pas un travail à une seule personne. Ce n'est pas la mère seulement qui va travailler à cela. Non. Il faut pas que le père dise que non, ma femme, il est là, il va s'en occuper. Non. Il faut que le père aussi doit comprendre que j'ai une responsabilité devant Allah subhanahu wa ta'ala pour que j'apprends à mes enfants une bonne éducation pour qu'ils puissent être des responsables demain. Ngarambilwao harima ye mualifu ye mwalimu woyi ngurambiyo yaukana ngebidio baparihaniye mbaindio mlo taawunu zawjaini fi bina'il usra ngebidio baparihaniye msaidilano msaada baina ya hemrumme nemrumishe ili wakazele bwela saya laulela ulaulezi ikao nduwalonu. Donc hajar mwe nukto yabili ngurambiyo kana وبالزواج يتعاون الزوجان على بناء الأسرة بس إكايم رمي هاشيني هاي الليوة يوكانا نجبدو يتويل فنفلها يا سيدي يمرمشي وللو وانا وتحميل المسؤولية هاجو كان نجنا responsibility كويو هوسوني مميزي منغو هوسوني موانا واو بس يمؤلف مرامي وكان فكل منهما يكمل عمل الآخر لا إله إلا الله محمد رسول الله يمؤلف مرامي وكان فكل منهما يكمل عمل الآخر نمنجي يعني يمبابا يجوكو سيدلانا لين ما نمشي comment le mari
il va travailler avec sa femme. Namna je wajoka usaidilana walele oulezi. Yemu alifu ngurambi ya ukana umsaidilana. Ikao wabidi uparihani he. Baina he mrume na mrumishe hosoni mwele bwela saya hosoni maulezi. Ngebidio haina mru ya dofa nyilemwa na nyihazi ya hai. La ilaha illallah. Haina mru ngebidio ya kina pupa la ulela nro namnikao mrukana bakana inde hazi ya mrumishe dia bidino. Abasa inu mjuhabo tasi. Yemrumishe nguho pani nguho sozano ngwanzo ya ngufanyule mwana petit déjeuner bumrumme yani yobo unobala ujokwenda hazini bo jioni kutswenda hazini bo tasi uchitolala hata pakamidi na balango jokana owana ngebidwa ndelikoli owana ngebidwa prepare wende shioni owana na balango jokwenda hazini bo jioni ngojoka wenda 11h au ngojoka wenda hazini suwa midi au 1h ngofanya hazi bo jioni bo tasi kutufanya hazi juhana tasi we swalibala upreparo wana warongoze wafanyileze gute wambe kanabo mrumsha hanga ni do prepare gute ya banga ni balo wana ndalikoli mrumsha prepare gute mfa wale petit déjeuner ubalio wana ndalikoli kuna upuhasheo hobalo wana ha wenda likoli kuna upuhasheo hobalio wana ha wenda likoli bomrumme. Au contraire, eka hubalio wananda likoli ngojoshinda udorenda ngojoshinda udoangalie kema na hendo anza ya komemba hindula zumbuka fanya jao ngojoshinda uangalie namna kaundo wajibali yao munzianie namna waji inamna wareagiseo o wanango dusu marungo zinji yondongo nkuyu yabo kuja puhasheo hobalio wananda likoli yabo kuja puhasheo bali yabo uzinga resource haizo ngiladhimishi wao baina ya hemru mene mrumishe haina mrasudaba kana inde hazi ya hemrumishe yinu tide inde hazi ya hemrumishe inde hazi ya hemrumme ngebidio li kulli wahidin minhuma an yukmila amal al-akhar ngebidio haina mzima hosoni mao ya rende yafanye hazi ya hemananya. La ilaha illa Allah. Mimi subhanallah mimi mujo kahoda honi siono kai mwana hakaka nikakantsino bakana balanga mdindo mrumishangu bala ya jende ya toe mwane kushu ngami bala mitsojo bala tseneterenge mwana timtowe kushu timtsambua timrengeza timbalia tija yabo tina ukansa takana paka na bali to kirike mrumishangu hoswezano mrumishe bala ngupasi mrumishe bala ngutio shifo yabo mwana yaka kabala eshimenyao hindi yao mahaba iyo amuru kubalie mwana directement ndo mshashe kushu umrengeze donc yule namna lazimisho wake wazima wanduwa saidilane wa ili warengereze ulezi. Donc izo mongoni mweze nongo ikaonga zitashiwao haizo ye muallif ye auteur ngurambi yokana hokana ye mbaba woi nemzaze woi washinde wani kemalezi mema hosoni mwana la budda li kulli wahid minhuma ngebidio baina ya hemru mene mrumshe kullu wahid yukmilu amal al-akhar ngebidio yemrumme ya saidi yemrumshe ya saidi yemrumme ili washinde wajansorti siharima ulaulezi ikao ndo walonu yode ndongo ya mwadu ngebidu wake taawun baina ya hao kesubide mrumiambo kana inde hazi hemrumsha. Subhanallah, mtume sallallahu alayhi wasallama hakaurifundisha inamna ya ulezi mtume hakaurifundisha mzazi Aisha nguramje ya ukana radhiallahu ta'ala anha maskini yani sisi na Uislamu. Franchement on est tellement très loin de l'islam, et ça c'est l'ignorance qu'on a. Mais si on profite d'apprendre notre religion, apprendre l'islam, le base fondamentale de l'islam, sachez qu'on vivrait heureux à nos foyers. Mais ce qui cause qu'aujourd'hui on a une vie malheureuse dans nos foyers, c'est que on est loin, on veut pas apprendre notre religion. Plus on apprend notre religion, plus on vit bien dans nos foyers. Mais plus on s'éloigne de la religion, plus on vit mal à nos foyers. Namangalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Nzaza Aisha ngurambi yo harma hadithi ya ukana mtume sallallahu alayhi wasallama ekange hodahoni mtume ngodahoni yeurenga bala yani kango dahoni yeubeya ekango dahoni yeurenga wanazanu hahoso ekango dahoni yeutambabya shifo ekango dahoni yeupamba hindu ekango dahoni yeusaidie mrumshe wa rashahe hafanya zadaho ekahisha wandu wadhani mrufikira ukana balaka japaro kodahoni huda shekango dahoni yeu hadisize mrumshe yeu saidiwa yani haka participe mtume alayhi salatu wasalam haka participe harme malezi haka participe harme rashahe haka usaidia
donc tout ça izo zikahuja ilirje rifundishie enamna ladhimishiwa watu rikopeleye enamna ladhimishiwa rilele ula ulezi wa hatu haizo ye mwalimu ikao ndo yafanya eshio shino ikao ndo rishisomao ilirielewe enamna ladhimishiwa rilele ulezi wa hatu ngurambio ya ukana baada yemrumme nemrumshe wajo kubaliana ukana ngwalola nao baada wajo lana waje wapange fami au kana ekale wa unuhu lola mrumshe bala kutumlola bahi balanga muduma pange fami anga muduma pange usra mapange fami donc gebidio baparihani he taawunu azawjaini fi bina'i al-usra wa tarbiyati al-awlad gebidio yemrummene mrumshe hamade namnisamihi ritsehembab hamade namna yemrumme yasaidilana dene mrumshe wazaya na watu saidilana walele haukane mrumshe wakati mzai waeche emrumatanga emrumshatanga yani abo hamadi namne kao msaidila nanyo waili mjibizana nyo waili mzee mwana wai na mtosaidilana mradi mjibizani hafuraha na raha mlele wana wao mto msaidila nanyo waili haina mrasotoa mtango mzayo wana basi inamna mwasaidilana mwazayo wana wao na mtosaidilana tena mwalele yode namnikao ngarambilwa idhan abasa yinu ye muallimu wa ingurambio ya ukana ye muallimu wa ingurambio ukana ye mnyufanya shino ngurambio ukana wal ummu namzaje madrasatun ilo palashio la ilaha illa Allah wal ummu namzaje madrasatun ilo palashio إذا أعدتها أعددت شعبا طيب الأعراق لا إله إلا الله مزاجي إلو بالاشيو إيو مدرسان كوي مزاجي إيو مدرسان كوي كابيسا hata nyido ambilo kana ekamuono mwana mwana ola leo yino mwana ola hajange na tabia njema mwana msoma Qur'ani mwana yani ministry mwana directory na mjokana fi waraihi ummun na mjokana ishatongeze mwana olalo directory leo mwana ole manalo ministry leo vala waka ya mzaze ikawa mzaze huo hafuno fuha ile mwana ola yasome waka ya mzaze huo hanjia maleneni hanjia yani hadeziwa hanjia harima problemu shiwina jana zonti pia ile mwana ola yasome haizo eka huo no mwana ola ngusome Qur'ani haifadhe Qur'ani nguso ngu participe nge wadini nguto mawaidha etc jua ukana fi warai hadha aljabal fi warai hadha aljabal yani hodingoni momlima wa mwana ole ikaonge na tabia njema ila jokana ngabo mzaze kama mzaze huo hafuno fuha hasibabu yahe mwana huo haizo emnashoni wengurambi ya ukana al ummu madrasatun yemzaze ilo palashio zabari au kana mzaze wodi ukudini mwana tu yani wakati winji harma 24 heures za usiku yemzaze nguyenshidene mwana wakati winjirana mbaba haukana mzaze aranze mwana weyaje uzalo yedi upase tayi njidene dine mwana haizonge bidio ya mzaze ya juya ukana ngebidio ya juya ukana o wakati ya mbaba ya juka hazini ngebidio njue roli mbili njue roli ya mzaze njue roli ya mbaba ntinéglige shenjimilie par force njilie par gentillesse par amour par conviction par initiative hata ni lele wane kaungwa juka wana wena Iyabili ye mwalimu wengu rambio kana warajulu kadhalika nimrumme tena ngebidu ya juwe la ilaha illa Allah walirajuli kadhalika nimrumme tena ngebidu ya juwe ya'malu dhamna ikhtisasihi ngebidu mrumme ya juwe kana ngabo bazi ikauze bazi hizo emrumsheka na ushinda yaziniki owana hosoni mwemalezi ngebidu ya mrumme ya juwe ya ukana yemrumshe ngabondrongo ikao kana ushinda za usumalezi ya ziniko wana zinongo hizo ngazitashiwa ode mrumme de yajia zifanye yabunge bidio ye mrumme ya juwe opande wahahe ya ladhimishiwa ya juwe roli hosoni mumsaidilano baina he mrumme ne mrumshe hosoni bulezi walonwo wama yattafiku ma tabi'atihi wa rijulatihi na juwe ukana lewo yinu yani mwanamume ngenazila domeni za kiunrume lewo yinu mwana ekafanya naye yokirimza zamba ukana ransi
shekatoishia haukane mzadzira nzo katajo ujwangu tsoma ihazinda ila kuransi bumkana baraka kuransi mlo pa umuri kuransi mdo hukana umuri mdo henda maka mdo yani mzadzira nzo katajo ujwangu le swala zima kuransi mkana muo kuransi mkahindu kuransi yani mzadzenge na lijimbo la ranzi botasajo ujwangu tsomba kuransi hata yabunge bidio mrumea jo yakana nge bidio mba wakati bahe ya rumiele jila kindi ya rumiele jila kirujula ye jahoda honi bala haone mwana harenge telekomandi habulie tele na bale bidia twalie stop ransi ye telekomandi ransi disanime hiyo enda kwa mswafu some enda twalie zendo zalikoli enda fanye kadha mwana wakati ula yani hele jilambaba wakati ula le jilambaba ngali mtria uhara haranse telecommande haranse desanime hindi harengo msohafu hindi harenge kaye hindi ha fanya zile kaudo mbaba hina mzete wa mabao haizo ngebidio mjue ya ukana ye mrumshera nzipo tasingu tuamba kuransi abunge bidio wala mrumme ya juu ya ukana ngena zile kao ye mrumsheka na ushinde yazifanye ngebidio aje yazifanye eplasi ya wadhalika fi sa'i wara al-ayal gebidio mongoni mwezi nongweka ngazi hutaji yao yemrume afanye jitihadi yake nizo gebidio yafanye jitihadi yafanye atahazi yafanye tembazi yafanye mongoni masikitifu ngamjo unambia babangu ngari saidila nao malezi banu mjokirikani bangani na ideza uswe malezi kao mimi ntuzidiriki ni profite bangu si lahidhi dami wa mi si lahidhi ya ukana hunu Faransa ngari hunda ukana ngabu wanraume ikawa wanraume wao kartufu mbwa wale ikawa kwa tina zikirtasi ngari hunda wanraume ikawa ngoona mapapie ngoona kirtasi wajuhunda hazi wafanye shangwa watawao wende wadoka harume mabunjilio vogishara wende wadunga harume madomino wadunge mandamano wopariso mrume hadunga mandamano ngudungo mandamano na ufanya politiki na bala yani hodahoni o wana wajuanza mbendu wale kwa tsihunda o wana wajuanza mbaiza kaiye kwa tuzihunda o wana wajuanza bana haukamba bangu tsonga karo mandamano ranzo kataju jongu tsongo renge telefoni haina mala balo mandamano ngwanzo ya filme yaonese ukana bala nguda ile daula hai baada ya daula ya hahobo mbaba do kana ule wana wao yonde daula ya haki ya bidiwita he minsuri njaka politiki shangana bokana hotokana urenge telefoni udozungulie Marseille par we filme mandamano na bala ujofanya hazi hujosome sawa wana hujovita wakati dono wana hao hujofanya ro ngamfikiria ukana yani ile bundo la mando la ule laensi ndo wana ikawa na waparisa da tabia njema waparisa na akhlaki njema shaye hazi utokana telefoni udozungulanio ya Marseille liyo we filme na balo wana ngo misaja jangu azunguliao raha haizo ngo pariso kanga bwandwashe ikao wandwashe wao ngoendo daho wandwashe wala yani wandwaume ngo na ze situation fundi woi yeu ni balia idhan ngo pariso ya ukana o wandwashe wala yani o wanawangamia wadungu group wadungu drogu wadungu waroha zabariri haukana pale mrumshengu tsaho ya juhi yabwe mrume atofanya hasi mrumsha juha ngondo hazini o wana mrume baada katutsa yende hasi baada katutsa fanya hasi katuka nantizo wana hodahoni shangu kone telefoni Marseille Paris haina mbaba hanu balo ndongo za siasa ngwanzo ya kai o wana wajihundu hodahoni timbashio mbi kwa tusomo kwa twenda shioni kwa twenda rekodi kwa sina mbarongo soso kalanti za jeu na desanime basi mzaze ngujofanya hauka mzaze ngwanzo ya libe ze factory za wangu ngwanzo ya libe wa hunde bahindu wale mzaze ngujihunro hende ngufanyo hazi hende ngufanyo hazi ya utashifo ngujuhara ende harime mbahazi haukaneka hadobaki ngwajongamia ikawa dobaki ngwajo angamia wanangu ajongamia kwa nunda mbendu wale kwa nunda mbahanu walale kwa nunda mbahanu arendeje idhan lewo yinu baada katufanya hazi shakatu kalanti za oulezi wasidilana haizo ngebidio rijue ya ukana oulezi unu yani unulezi wa wanru waili wa dominibili yaladhimishiwa wanru wa kenizo donc wanazoni warambi ukana endrongo ya mwando ngebidio ya mrumme ya juu ya ukana ngebidio lewo yinu ekale wayinu mrumme haroha ende hazini ende yatahema riziki halali o wakati uwe mrumishengu joba koda honi angalowa na ati mrumme ya johuja sheka leo ya mrumme
katuzungulia mbahazi yale lao wana wahunda mariziki ya halali wa hala emrumishangu joka oblige ya rohea tahe hazi ekemrumisharo hata hazi o wanangu wajibakio subhanallah o wanangu wajibakio hodahoni o wanangu wajibakio hodahoni kwa tina mba utundi haukambaba hadunge mandamano mzazende hazini o wana wabake mibahabasi o wana wabake harumweteli hata wajujuha mzazengu tongo buleteli deteli hatine desanime ngabu wazade subhanallah hata wajujuha deteli wapase tele wahanse desanime ili watulizowana wajujuha henda hazini na balamba bange bala suange homalaloni ngujoka ujuha dizeri au 11 au 3 homalaloni na bala imbabaha jojua ya juhebo tasi angalio wana abo ya twanza yafanye hazi vahemrumishe yarende yangalio wana haizo yode ya mwadu walqiyami bi ashakil a'mali ngebidio yimrumejo kana zehazi nziro izo ngazimlindao yeye ezihazi nziro ndazi ndezehazi za ukana yende yafanye hazi ya hunde mariziki halali etc. وحماية الأسرة من عوادي الزمان ngebidio mbaba yajo kana yende source ya mwando yabidia protege owana na mabia mai ngebidio wana wadunga oze group kamdo nzama ngali o wana wenji harume 100% o wana wadunga ze group ze drogue o wana wafungwa haruma ze prison za Faransa o wana walu haruma ze prison za Faransa wafungwa sababu ze brogu o wana wafuma wahafa wakomori watimiziwa na mengo miraru henda wafuma Marseille wafuma Paris watongo ulowena mnainu hasibabu ndongo za mabange na ndongo za tobiambi ngamjohunda kana o wana wao o wenji wa hao wao wakaulelwani mzaze wa yechi mzazato jona no wana wala katujua yafanyeje o wana bahi o ulezi umshindi olezi umdepense hayabu ya kawayeche akanzalelewa yeche haizo na rensi hodoka ridorengazelawa mapia reri hawa owadzaze yakana eba mzadzato lelaje eba mkata na mjokane mzaze kaonge na wana watano ye mrume ya mransi yenda zahe yanzo yafanye hazi yanzo yangalie msimlamante na mtunde mjokana eba ekabale mrume haka kansi wasaidilana eba wana wala wajojunda prison leo wajojunda rumaze prison wajojunda rumaze ngo bali na bali hizo mongoni mweze ndongo ikao ila dhimishiwa zifanyishia hizo mongoni mweze ndongo wa masaibul ayyam wa fi hadha yatimu ruhu at-taawun baina az-zawjayn eka wawasul daraja hiyo emrumene mrumishe ngwa isaidila nao wondo wakati emalezi ya konsio wayasilani ila afdali nataiji wa atyabi thamarati ekemrumme nemrumishe wasaidilana baina hao wawili waelewana baina hao wawili ngwa saidilana hao wawili ngwa tekelezao ze wajibu zao wawili basi ze natija skola wayabo ze resulta skola wayabo wawasili ala nataiji wa atyabi thamarati wahundra ulezi wema wahundra wana wema wahundra wanika ngo na tabia njema na akhlaki njema amma ikahina mruha tovura banu hakansi abweskola wayabo zukaya ndrongonzio fi i'dadi auladi salihin haukane kam zazina mbaba waelewana wasaidilana waongozana haina mruha jua zamladhimu haubiriliana haruma za methodizonti pia basize thamara kazuruha yabo wauza ya wana wema وتربيه جميل مؤمن يحمل في قلبه عزمه الايمان لا اله الا الله لا إله إلا الله قال وتربية جيل مؤمن نحينا مزازي نحينا مبابا وانزو ياللو ونهاهي هارما طبيا جيما هارما أخلاق جيما نجبدو يجو كان لدهولها نجبدو لكيدهولا إيمان نجبدو لدهولها لكيدهولا إيمان نمنا جل دهولي جوكا إيمان نمنا جل دهولي جوكا إيمان lidahulu kala iman o wakatika o demrumshe mrumme wanza na hasbabu ya dini ekemrumme mrumshe wanza na hasbabu ya dini basi ze resulta kazo ula wayabo wouza la wana wa dini leo yinu ngari hundaho hamaskitifu na mnisami ibangari hundaho hamaskitifu majiro ya ukana baadhi ya wanraume kwa tuanza watuishi ya darasa itilo malahoni la ilaha illa Allah ngabo watia ufijo kama tula darasa udahoni ngabo wanao kama tula darasa udahoni ngabo bali wafungu wao wanruasha subhanallah ekaimrumisha jimilia haudunge mawaidha
la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haizo mongoni mwezi tashiwao ngebidi wake yinyo ya dini wajimili harma dini wasidilane harma dini wasidilane harma malezi ya dini na hiyo ngejo ujale wino ngebidio ngejo ujahandongo ndaro do wakati lewo mbaba yafanya jitihadi abu walo mjini yazungulia madrasa o wana watu wa shioni ngabo andikao ngabo wazaze na wanwa umekao ngo harma miji emijio kabati mafundi wa dini wasomesa kabati mapalashio engwa doka ufanya yepoyo muhimu ekaleo bomzaze ngo jihunro harima mji ikao mji wo kabati fundi usomeso wana ngebidio wa usaidilane dawene mrumme mbungrimba wakati kena ukira yani yenadi yonde ukana bale mrumme yeujwa babe usome Qur'ani mrumsheba hengushiloze darasa mkena mba wakati hoda honi mdo kansi mwe programe botasi mwesoma babe Qur'ani mbabika udu mjuao mweshelezizani harimwezo kaudu mtojua mdunge mawaidha mdunge ze darasa ili mfundishie zile kaudu mtojua muzise ili mjo shinda mlele owana harima malezime ngamuziso sisi mafundi wenji sisi ngari hundoka na kardazo la wabeba ikawa somo wabeba hatu mafundi mona leo yani wabeba kwa jaka wasoma mbeba hangu waka mru wa ulima mzaza hangu mru wa shindoni shezo zonti pia wazazi wao wakaujwa kana leo karda soma shawa ufanya jitihadi wezungulie wala wasoma wekabo mweja nao haizo yoti sababu ya kana leo kama mzazi kaja soma au mbaba kaja soma kwa naujo uzawa na wasoma no wajojo uzaya wana wasoma wajojo uzaya wana wasoma hauka ngwaudaoba mweja na wasoma ngwadunga wao wale kao ndo wasoma na urengazi la fikira za hao wale kao ndo wasoma hiyo de nukta ikao iladhimishiwa wanruelewane baina ya hemrumme nemrumshi miongoni mwezi nongo ikao iladhimishiwa yemrumme nemrumshi waelewane wajue ya ukana huhundra ulezi wema wa baraka ngebidio wafi nafsihi ruhul islam ngebidio wajokana owanahatu hovuka harume dunia hao ni akhira ya hao ndekawa juha wana wa islam wafi nafsihi ruhul islam ngebidio mbaba na mzazi wajue ya ukana owanahatu wanhokana warifai wake wana wema wenza tabia njema na akhlaki njema ngabidio kehiri wafi nafsihi ruhul islam ngebidio wajokana owana wanhokana wavuke ngebidio waleleshehe harima yenuru ya husilam ngebidio wana waleleshehe harima nuru ya husilam wajue valeri ya husilam ngofikiria ukana owana washe wazaliwa hunu Faransa owana wao watotsa hawalolwa ila ni wazungu wanekao watashwa raume wangazija mamba kwa tuwanza wanangu atahawalolwa ni wazungu imana leo ya mwana ya sagiri ambangu nzalolwa ni mzungu ndabora nzoti tiniwahe yatupa rambilo kana au sila mwishinu hindi wanao wenji kao wahundu mnantone wa henu riyadi ni ya Kiislam basi yotoka yani ajali hokana wana wao wadunge wazungu na magada haizo ngiladhimishi wao yemzaze ni mbaba wajokana owana wanu hokana warifai leo waje warifai maudu gebidio wadu waparihanihe au waleleshehe harima yenuru yahusila بل ينعم البيت بأجمعه ويرتع ويهنئ في ظلال المحبة والسلام والاستقرار بسي mwalimu wengu rambi ya ukana ekaye mzaze ni mbaba wajua ya ukana au silamu iyo nde hifadha ya hao yo usilamu iyo ndo mbinga ya hao iyo ndo objective ya hao iyo ndo malezi ya hao ishondo shahula shahao basile daho hilo daiman lotoka harma usalamivu lotoka harma mahaba lotoka harma wema lotoka harma mashindano lotoka harma istikrar na itmainani na wema ekao usilamu sauhunde place ya hao dahoni amma ekao usilamu koja pariso ya place ya hao dahoni ekale daho kalitina mba place lau accueille dini ya Kiislam ya bolo to insharma souffrance lien sharma baya lien sharma uziro lien sharma mashaka menji na menji jumambiani ya ukana cartoon raula wambira ya ukana ngabo mwanamishe ya lolani mrumme baada ya lolani mrumme huo ya mrumme ngumfanyilizo ngozo ntipia mrumengu mfanyilio haina nrongo mrumengu mfanyilio ngumniko haina nrongo walakin
yemrume yeka swali yemrume suma haya tuambilo kana ya swali na bale mrume ngumniko mataka ngumniko zango zonti pia basi yemataka mrume yani kawe mrumshe ne mataka ya towao ne zemadi ya mnikazo basi ya mrumshe hai kawato kiriba bila usiku wa kamili rahawe jawangana hata hinrushishi nuku lazima wangani hata wangane warongozane naye na vale mrume nguto masurufu ngumniko shemrume yani bainahu wa baina alislami masafa mrume wai baina ya hena usilamu ngabo metraji kilometraji kaundo za separe baina mrume wine no usilamu haizo mrume wakati yajuka dingoni mo usilamu toujours kabana ula mashaka haukana eke mrume ngujue valori ya usilamu kana ubihe mrumshe kana humdea kana humrongoza nayi kana humtertuire kana haukangu jokana hizo pia ziharamishi wa muslim hizo pia usilamu koso kubali shale wa yinu ile maana mrume ajoka jumoto mtertuire na humdea na humlapiza na humrongo wa naye dabori hunda wakana bainahu wa baina alislami masafa baina ya hena usilamu ngabo distancing kuyu yuwa separeo distancing kuyu ikaonge wa separeo baina ya haye nanu wisila distancing kuyu ikaonge wa separeo haizo owana yemrumene mrumshe no wana wawiyen sharma istiqrar na tumanani wawiyen sharma wema na utajiri wa roho na utajiri wa mali zonti pia zo parihaniha harima owana na no wazaya ika ngabo usilamu ikao ngojihunrao ngabo usilamu ikao ngojihunrao harima ledaho ikao ndwaloyo taajjujun atif al-abawu al-abu wal-umma ya muallifu yengurandi yokana ngiladhimishwao harumaye malezi kaundo mjoka uniko wana harumaye malezi mjoka uniko wana ngebidwe malezi yao yatolwa mahabana amur la ilaha illallah ngabo baba yani ekango anzo warekebesho wana o wakato wana wafanya naye basi metodi ya mwando ikawa hurumia yepwa do urema yani hati mwana du fanya naye na ba sareme mwana do anzar ndeje bala hamreme hamsankada hamrendeje amba no wanazweni ngwambuka na yotsinde metode la dimishweri mishi ye metodi ya urema na mahiyo na mama la waswalo waluma bangano amba wanazweni ngwakubaliana ukana yotsinde metodi ya la dimishweri mishi bal arrahmatu wallinu warifq yebido waparihani mahaba waparihani na irumbi waparihani na roho njema o wakatika o dumbaba na mzazi walilao amma tashattumu amma yemahiyo ne malapizo ne mabangano nombiho laysa ilajan fi tarbiyati alawlad iyo tsidenzia yaladhimishiwa wawaili waibire walele owana bal almahabbatu amma mahaba nairumbi almahabbatu warifqu wallinu mahabba nairumbi na rifqi zonde ze resources za urumia hosoni mbaba afakadhalika alummu ninamna hiyo hosoni mzazi o wakati walilao imani leo yino kema nangure CV ngamjumwambiani hadisi subhanallah ngari hundao yokana ngabo wana o wana waongwa zalwao mbabaye mwana ulaha zalwa hata hatimizima 15 katweshelea usiku ya kansidene mwana wa hadisi wa partage mbaiza wakati au wa partage mbaiza moma wa hadisi wateha wakadha bali ngabo wakati kao ye mwanangu huo na rankwini bali ngabo wanikao ngwa wasuli daraja ulola ngombo kana mime kanga mlolo ntuta mbaba hangu yake hapo harumendo la hangu ntuta yake hapo c'est un criminel c'est un kadha ngari undrawa na manda wao wasuli daraja zabari ukana mbaba harimaye marhala ya mando uje marhala ya bili kawatupari ya nini kawatupari hata mba dialogue baina hao wawili katweshile usiku ya hadisi deni mwana katweshile usiku wa roha baina ene mwana katweshile usiku ikao ndo warenda wa partage watia katweshile bali mwana nguko na problem holikoni mwana nguko na problem hoshioni nguko na problem mahalani honsi pia katunda à qui il va parler. À qui il va parler, à qui il va partager, à qui qu'il va partager ses soucis, ses problèmes, à qui? Parce que mwana mais et quand on a un problème, il a besoin des conseils de son père. Il a besoin de conseils,
ya zambaba. Il a besoin des conseils de son père. Le que mana menge na problème, il a besoin de son père pour lui donner des conseils, hein, pour être à son côté, pour l'encourager, hein, pour être avec lui dans le moment difficile, hein, pour chercher des solutions, hein, pour faire tous les moyens pour que cet enfant, hein, s'en sorte dans les problèmes là où il est, hein. Donc ils se sont tipi ngazi hutaji wao baina ya hemrume ne mrumshe harime catégorie haizo yema hiyo katsuranje ndongo ema hiyo yoti solution mbulio yoti solution walakin wanazoni ngwarambio kana la budda lil mahabbati wal lini wal rifqa ngebidio waparihani mahabba waparihani na yurumbi waparihani na utulivu arifqa baina ya hizo nguzo zontipia. وبالزوج تتأجج في نفس الأبوين العواطف وتفيض من قلبهما ينابع الأحاسيس والمشاعر النبيلة. لا إله إلا الله سبحان الله. Dalia ngamjua hadisi owazungu amwambioni owazungu waelewa Uislamu yani debazi yani waelewa Uislamu ngo urumiao ngo enshionro vatusi si Waislamu ikawa ndo razala Waislamu ri neglige ya dini kartu irumia tiparona mzazi mzungu jirani wa hatu subhanallah mzazi mzungu wati Muislamu jirani wa hatu hakana mwana hai mwanahe mwanamme mwana hala walikoli baade mwana yala walikoli de mwana hala walikoli baade mwana yala walikoli hakana susi holikoli mwana kana mnasusi holikoli basi ndi hamrengeli koli wajangwa sio bonsi mwana ngena Yesusila nsumwa mjane mzazi huo hahini yani hadubuho garini hakansi harimwa mna upando rakwa janjo da honi wakansi harimwa mna upando hahumfaria yani eurendo likoli yede exercice ngabo mria hudeya ngabo mria yarendaje ngabo mria kadha yani hamfaria hata harmalera mbili 2 heures de temps zakamili jumotsomrai na humfaria hatema na hadegage lando fulani balando likoli bala kadha wa kadha hamnikaze solution hamnikaze taratibu doucement watina ukana hey banula walikoli hubadia utungu hubadia kadha mukadu hausu kajabalia 2 heures de temps lera ilizadungana hakanti wonzi hahumeleza hambabi na umfaria na hata baso wakati wakauhe ya hoda honi arme sanseri emwana habali ya nerve habali ya usi holikoli walakin kajaransi mwana yanjia hoda honi bamwejana nervosite ila bamwejana usi ula bamwejana tristesse ila walakin emwana hoheya hoda honi haya na furaha etc. Donc yore zora undiskana yani oguguru nema hiyo nezidwa yotidenzia wa inma yahtaju ila al-lini war-rifqi war-rahma wal-mawadda ngebido waparihani heirumbi waparihani mahabba yemwana yani c'est tellement triste mes chers frères et sœurs yo triste yani masikitifu ya ukana longa rundu wanaume wana odambo kana mon père il m'aime pas. La ilaha illallah. Mon père il m'aime pas. Ma mère elle m'aime pas. Yani mzazi wangu yonienga. Yani ngamwasulu wana ngwambukana mon père c'est méchant. Mon père il est méchant. Ma mère elle est méchante. Yani yo daraja nkuu yobidi ulile kemwa na wasuli daraja ngwambukana mon père méchant. Ma mère elle est méchante. Non. Eshtutungaza lewe mwana yake na yani kao mbaba yake amebala unu halaka almauti au mzazi anakabala halaka almauti dokane mwana kature seve amour mwana kature seve amour namne kao ndo yaladhi aizo narijue ukana yezidwa izoti dezidoko ushinda zirange ama izidoko ushinda zirange iyo ndaila awatif ikao ngejoko parihaniha harima imbaba nimzazi. Haizo watukufu izo nizenukto nraru ikao rikauzi hadisi harima ye episode ya mando yino ikao ikaunjia harima ye malezi yaho usilam rimabia ya ukana insha Allahu azza wa jalla haina mfumbili ngari jodo endelea harima yezi darasa za husu ye malezi ya hedini nezi darasa ikao ngazinjiao harima itarbiyatu al-aulad. Abasa yino ngari lindao
ngani mdindao ngani mdindoni harimaye zefikira zahanyu mrambiye namne kaunde darasa mayona leo harimaye barnamaji kaulu randi saleo ngarlindao zefikira zahanyu ngarlindao neze sutenasi hanyu ngani mhutajioni nyonsi pia nyuandwa he darasa riumbisizane ze darasa zinu mzipartage armaze groupe ze darasa zinu mzipartage armaze messenger ze darasa zinu mzipartage partout ni pare privé ni keze conseil parce que ngam hutajio ze conseil harima ye darasa ijao ngari jourenga telefone ngari jourenga mbabize avisa hema parents rijue namna waenshio malahoni ili zirisaidi ye dimanche jao ngari jourenga masuala ngari jourenga ze avisa ho wadzadze walio malahoni ngari jowani kai nimero wapare bao watowe ze fikira zao bahasba biheze fikira zahanyu hasibabu ya maelezo ya hanyu msaada hanyu ngojuri saidia rijue o mahala ladhimishiwa ri travailler hakuyu insha Allah azza wa jalla hizo ganombu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarwafikisha harma barnamajino yarwafikisha harma ya amalino riwasuli harma khairi ritsile mewe ritsirensi shari continue harma ya kombayino hata riwasuli rishinderi hunde na natija insha Allah azza wa jalla hizo idarasa ya leo ngejouzia yabo haukana ila asuri saija ngarjo hundrana ye dimanche jao harima haina dimanche harma haina dimanche ngarjodo kaya harima zidarasa zinu za husu yemaliz harima zenongo zinwa jine ngarjodo kaya harima zidarasa zinwa jine chez dimanche spécial pour les enfants inshallah azza wa jalla bomeje ukana tena ngarjo kaudo ishila mbabi owana ngwajo upara bao wa hadisi wa uzisema masuala ya hao en français comme en comorien inshallah azza wa jalla pour essayer de donner le maximum pour l'éducation de nos enfants haizo ngani mlahoni harma khairi na baraka ngamdura mbia enamne darasa ya bira leo ekairi shindiri tsangambabi namne kao ngamna mu commenter mrambie yani izo mwa pense harma darasa ya leo parce que plus minga mjorenga wakati njensomeze commentaire nangalie enamne kao yani kamrungu to commentaire mruna towe idea ya oneseka bofu vanu mva fulani ngebiduri jue mva fulani plus ize commentaire za hanyu monese zijirio malahoni monese izukao dezijirio komtaabu na mashaka komsanga jori ede sisi wasai kaondo rizambao rishinde rijuo mahala rjodo tushembabi plus ingario nao ze commentaire izokao ndo mwelezao plus ingarjo ngalia enamna ikao dorjo shinda ri wasili inshallah subhanahu wa ta'ala haizo inshallah subhanahu wa ta'ala ngarijo kaza yabo hata maudu tena inshallah ta'ala il faut tous être apparemment pédagogiques. Ok, bon abonnez-vous. Salam alaikum, que la paix soit sur vous.